Om thei mana lungdam hang. Tuna siapa hun i piak maina, siapa na hun ong cang le maw. Happy Sabbath. Today, I feel it is a special day. We are very grateful that we have some visitors from our conference, one by one. Maybe this time today will be the last for this year. We will have a visitor from our conference. And today is Pastor and Mrs. Charles Thompson. We are very grateful that you came here. Now, since we are just beginning, we have so many difficult things, but still the conference did not neglect me, let me say, and help us, and so that we can come together here and worship this place. And tunia i leng la neihte pen i conference panin tukum aitang a i neih nunung penpen hi kha inteh. In youth director hi in Mr. and Mrs. Charles Thompson, Pastor maw. Amah youth director hi in ah, camp khawng nei ding hi leng ama kiangah i siauh ding hi in. Tua ciangin ah sang naupang neite bang i tate summer camp, summer camp zong dente amah a dong ni in ah, summer camp zong ama sai ai ve. Ken thei khol lo kai cianga i president pa tawh, Mark tawh, i Pastor Harvey tawh email ka hak leh, i president pan ko hi lo in Charles Thompson ding hi, ama kiangah na hi un ci-in, tua zong hitak pan hong paikhiat ma in ah i naupangte, sang naupangte summer camp amah tawh kisai hi in, a angtanhuai, a lungdamhuai mahmah hi. Now at this time, we did not expect Mrs. Charles Thompson will come, because previously we have only one pastor, and this time we are so grateful that Mrs. Thompson also come here with us. Please come forward and we will ask some questions so that you yourself will introduce yourself. Please come forward, Mrs. Thompson, if you don't mind. Hello. We want to know a brief of your background, let me say, from where you are growing up and what you are doing and how many brothers and sisters you have and everything what you want to say, please introduce yourself, please, so that we will know, everyone will know. I was born in North Carolina. Oh, North Carolina, tenging, suaking ci. And I was born into a military family. Oh, galkapte tanu hi ci. My father was in the Air Force. Oh, a pa pen vanleng galkap na sia lua. I have lived in Panama. Panama. Panama tenging, Panama om ci. Central America. Yeah, Panama tuikulh ah maw, Panama Canal ah. Most of my youth was, I grew up in Missouri. Oh, Missouri ah ka khangno sung Missouri tengah khangto ing. I have three siblings. Sanggam thum nei ing. A sister. Sanggam numei khat. And two brothers. Sanggam pasal nih. I have three beautiful daughters. Nungak hoih mahmah nih nei ing, tangvalte in za uh a maw. But I'm prejudiced. Oh. I'm biased. Oh, okay. I think they're beautiful. Okay, hey, hoih mahmah. I ka tate aite hoih sa mahmah ing. My oldest daughter is married and lives in Colorado. A upa pen in Colorado ah pasal nei khin ci leh tangvalte in khat sa a suang ei. She's a registered nurse. Oh, amah pen registered nurse hi. My middle daughter lives in Bloomington, Indiana. Oh, Bloomington, Indiana hong teng ci a nihna. She married or single? She is married, and she gave us our first granddaughter. Oh, tapa, tapa khat nei ci maw, tu khat nei. She was born in August. August in suak a tupa maw. Her husband and she have lived in Bloomington for 3 years. Oh, Bloomington ah a nupa un kum 3 nung, kum 3 teng khin uh. My youngest daughter lives in Colorado and she is not married. Oh, a tanu khat awng lai ei, tangvalte a ding. In Colorado a om in ah nungak lai ci. She's available. Oh yeah, that's what I am telling them. We'll take applications. Yeah, thank you, thank you. It is good news. Anyway. Oh. That good? Okay. Okay. Okay, thank you so much. Yeah, we appreciate. My name is Trish. Oh, Trish. Oh, yeah. I thought it is, I try to call the English name Mr. and Mrs. Charles Thompson. Okay, now, Pastor, please. Now, our pastor is familiar with me very much, and I know him very well. When we have a camp, he is always the director. In i pastor pa pen camp khawng ah i conference ah a tang mahmah khat ahi ve. Amah a tang mahmah khat hi in, angtanhuai mahmah khat hi in, a ciah ma in ah i hoihtak a i hopih nop teng khempeuh zong lai-ah na ciamteh in hopih ni maw. Now, Pastor, please tell, ken ka dong dia guai na dot nop om hia? Introduce yourself. Okay. Yeah. I'm very happy to be here today. Lungdam mahmah ing ei. You have no idea how shy she is. Oh, hia bangzah a zum thei hiam cih phawk kha lo na hi ua ci. I'm the one who's up front. Kei pen mipi mai-ah nopsa mahmah ing. And she's behind the scenes. Amah pen kalka nungah om khinkhian hi. Pushing. Ong sawn, ken sawn hi. I grew up a Seventh-day Adventist. Seventh-day Adventist inn sung pan khangkhia ing. I grew up in a pastor's family. Pastor-te innkuan pan a tate hi ing. I have a sister whose name is Janet. Sanggam numei Jena kici khat nei ing. I remember very clearly when I gave my heart to Jesus. Ka lungsim Jesu ka piak a ka phawk khat om hi. There were some evangelistic meetings in my church. Ka biakinn uah evangelistic meeting khat hong om in ah. I did not miss one meeting. Khat vei bek zong pelh ngei lo. That happens when you're the pastor's son. Tua pen pastor tate dinmun ding hi. But God opened my heart. Pasian in ka lungsim hong honsak. And the more I listened, tam ngai semsem, za semsem, the more I believed. Um semsem. And so the evangelist gave a call to come forward. Pasian thu hilh lai paikhiate mite mai-ah hong dingsak. To accept Jesus as my Savior. Jesu eite hong honpa dingin hong sangsak. And so I came forward. A mai-ah pai in ah. And as I came forward, tears were in my eyes. Ka paikhiat teh ka din, mi mai-ah ka din teh ka khitui hong ta kauhkauh hi. The words the evangelist spoke Tua thugenpa in hong gen in ah, made sense, ka lungsim hong sukha lua. But the Holy Spirit touched my heart. Kha Siangtho in ka lungsim hong khoih in ah, I began to understand what it meant to be a Seventh-day Adventist. Aw, Seventh-day Adventist a cih hite maw ci-in ka tel pan hi. But I also fell in love with Jesus. Tua ciangin zong Jesu ka it thei hi. Several weeks later, kal tampi khit teh, my father baptized me in a creek. Ka pa in hong tuiphum hi. And whenever we would drive over the bridge by where I was baptized, ka tuiphumna lei ka kan ciangin ah, My dad would say, "See the black rocks?" Ka pa in ah, "Hia suang vom na mu na?" hong ci. "They're black because your sins were washed away and now they're on the rocks." Tun hia, bang hang hiam cih leh, a hoih lo teng tui in sawp siangin amah tun a cian lai teng suang tumpi hi. It is a wonderful memory. Mangngilh ngei kei ing. And so I went to Union College. Union College ah ka pai a. And I met this beautiful lady. Tua ciangin hih nungak melhoih ka mu hi. And we have been together ever since. Oh, tua tak panin ah ka kiteng uh hi. And it is our joy to serve God. Oh, Pasian tungah, Pasian sungah ka lungdampih mahmah hi. God has given me not only a wife, Pasian in zi bek hong pia lo. But God has given me a partner in ministry. Pasian in hih ka nasep nadingin ka seppih ding pawl zong hong pia hi. She is my other half. Tua pen amah pen kei lang hi. And God guides us both. Pasian hong makaih hi. So we are happy to be here today. Okay, lungdam peuhmah ing ei, dot nop a na mang a vai. A om kei leh i, now at this time, maybe you may not need it, but it is our culture that we want to show that as a token of love. Okay. Yeah. Oh. Our cultural necktie. Oh. Yeah. Hold on. Yeah. Okay. Can I put it on? Yeah. Okay. All right, here we go. Oh dear, I came apart. All right. Okay, let's see here. Did I get it the right length? And there we go. There we go. There we go. Too short. Oh. Okay, let me see, let me see. Oh. Getting shorter? No, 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 fine. Perfect. Good. Huh? There we go. I only see two, three, four, four ties. You're right, five with me. I think it's perfect. Thank you. We gotta get there. All right. There it is. Oh. Well, again, it's very good to be with you today. Tuni hiah note tawh Pasian bia khawm thei ka hih manin lungdam ing. I would like to talk for just a few moments about two very important ministries in Indiana Conference. Hiah Indiana Conference sungah Pasian nasepna nih tawh kisai themkhat hong gen nuam ing. Number one, I would like to talk about Timber Ridge Camp. Tua a khatna in hileh Timber Ridge Camp, camp khat hi. How many of you have visited Timber Ridge? Tua camp a pai ngei na om uh na? Let me share with you for a moment what happens every summer at Timber Ridge Camp. Hih Timber Ridge Camp ah bang piang, sangkhak sung bang piang hiam cih tua themkhat gen ning. We have lots of fun at camp. Ko camp ah nuamsa mahmah ung. How many of you would like to ride a horse? Let me see your hands. Sakol a tuang nuam kua teng? Okay. How many of you like to go swimming? Let me see your hands. Tui pek nuam teng e leh? How many of you would like to go canoeing? Let me see your hands. Gunkuang a tuang nuamte. How many of you like ceramics, crafts? Na bawl. Painting. Lim khawng suai ci khawng. A few. Okay. How many of you like to ride bicycles? Bicycle a tuang nuam. How many of you like to go on a sailboat? Gunkuang nam dang khat. We have so many activities at camp, I cannot tell you about all of them. Tua camp ah ka hih uh tuamtuam tam lua in a vekin hong gen thei keng. If you want to have a fun week this coming summer, come and spend it at Timber Ridge Camp. Kal khat sung khawng nuam na sak nop uh leh hiah Timber Ridge Camp ah hong paisuk un. We have a week for every age group. Hiah kal khat sung pen kum bangzah hiam khat pan bangzah hiam khat cih a kihih den hi. We also have a week for families. Innkuante a dinga kal khat ka sehkhiat uh hi. But I have to tell you about the most important thing at camp. Ahi hanga camp ah a thupi penpen bang hiam cih hong gen nuam ing. At camp, we learn about Jesus. Tua camp ah pen Topa Jesu thu sin ung. And every week we give our campers the invitation to make Jesus their friend. Inah kalsial inah mi hong paite pen in Topa Jesu lawm ahih theih nadingin a utte ka sam zel uh hi. And also to join Jesus' family by being baptized. Inah Topa Jesu innkuan ahih theih nadingin zong tuiphumna zong ka nei uh hi. How many parents here want good role models for their children? Hih taka nu le paten a tate a dinga a etteh theih ding a hoih a deih kua teng om? Many of you know that when a child gets to be about 12, 13 years old, No, tampi takin i theih mah dingah naupang khat 12, 13 a phak ciangin, their friends sometimes become more important than family. A innkuanpihte sang a lawmte hong thupi zaw thei hi. One of the roles that summer camp plays Summer camp in a hih pen bang hiam khat ci leng, is that there are young adults who work at summer camp Tua pen khangno camp ah na sem om hi. that love Jesus In tuate in pen Pasian it in, and they love our campers. Tua taka camp a hong pai mite zong it uh hi. We want our staff to be role models for our campers to look up to. Camp ah nasemte in pen camp hong pai naupangte etteh tak cing ding ahih theih nadingin ko ka hanciam uh hi. I would not be here today if there hadn't been a role model in my life. Kei ka nuntakna ka etteh theih ding a hoih khat om lo hileh, tuni hi taka kei no mai-ah ding lo ding hing. I remember going to camp meeting when I was a child. Ka neu pek lai-in camp meeting ka pai ngei lam phawk ing. There was a man up front playing his guitar. A mai-ah mi khat in a guitar tum hi. And I thought to myself, "I want to be like him." Ina ken zong ngaihsun ina tua taka pa i dan ut ing. And that is exactly what happened. Ina tua pen piang takpi hi. And so, moms and dads, Tua hi ciangin nu le pate aw, summer camp is an important place for your children to visit in the summer. Sangkhak sunga camp painate ah pen i na tate a dinga tua pen a hoih hi. Indiana Conference makes camp very affordable. Indiana Conference in pen tua camp a pai nuamten a pai theihna dinga i a sum khong lama ahi zongin i baihsak hi. I need to quickly talk about Pathfinders. Ina Pathfinder tawh kisai themkhat gen nuam ing. I am curious, do they have Pathfinders in your country? Ya, i khua lamah Pathfinder i nei na le? Okay. You know how important this program is for young people. Hi Pathfinder pen i khangnote a dinga a thupit zia i thei uh te mate. When a child is in Pathfinders, they learn to love Jesus. Naupang khat pen Pathfinder ah a om ciangin amau pen i Topa Jesu it dan sin uh hi. They learn to serve Jesus by helping others. Topa Jesu a ding nasep dan zong sin hi. They also have fun. In tua khit ciang zong amau i nuamsa in kimawl thei uh hi. It has been proven that if your church has a Pathfinder club, I na pawlpi in ah Pathfinder club nei hi leh, that will be one of the best things you can do to keep your children in the church. Pathfinder neih cih pen i khangnote pawlpi sungah i kep nadingah a hoih, lampi hoih penpen hi cih pen i ki-prove khin hi. I'm going to put you on the spot this morning. Tuni no, I'm going to, well, I'm going to ask you an important question. Tunin dotna thupi mahmah khat hong dong ning. Is there anybody here that is an adult that has been a Pathfinder? Raise your hand. Hi takah i Pathfinder ahi ngei limlim i kua teng om hiam? Okay. God may be speaking to you to become a Pathfinder leader in this church. Pasian in ah i pawlpi ah Pathfinder khat i pat ding hong deihsak hi ding hi. I would like to speak to any adult who has raised their hand after church. Dena kong dotna i khut a lamto teng den ciang kikhop khit ciang hong hopih nuam ing. If you start a Pathfinder club in your church, Hi takah Pathfinder club pan hi leng, your church will be stronger. I pawlpi pen hat zaw, khauh zaw ding hi. Let's bow our heads as we pray before I begin this morning. Thu ngen ni. Lord, thank you for your presence. Thank you for leading and guiding us. And now, Lord, as we open your holy word, I pray for your blessing. In Jesus' name, amen. Amen. Turn with me in your Bibles to the book of 2 Kings. Kumpite Nihna en sin ni. We're going to read in 2 Kings chapter 13. Kumpite Nihna a lian 13. And we're going to start in verse 14. A neu 14na a pan ni. 13. Chapter 13, chapter 13. 2 Kings chapter 13. Kumpite Nihna a lian 13, a neu 14. How many of you have heard of the prophet Elisha? Elisha kamsangpa a min a za ngei kua teng? Elisha is one of my favorite people in the Bible. Lai Siangtho sungah i mi ka deihte lakah Elisha pen mi khat hi. My favorite person in the Bible is, of course, Jesus. Lai Siangtho sungah i ka mi deih pen Topa Jesu hi. But I love the stories about Elisha. Ahi hangin i Elisha tangthu pen ken hoihsa mahmah ing. Do you remember when he made the axe float? Hiah Elisha in ah hei aina, Heitang, tuilak pana a lamtohsak lam na thei, na phawk lai un a. Do you remember when he brought the young boy back to life? Naupang nopa a si pana a nuntaksak kik tangthu na phawk lai uh hiam? Do you remember the soup that was poisoned and he prayed over it and it was healthy? Meh khat pen gu om a, aman thu a nget ciangin a gu pen bei in kine thei hi. These were all things that Elisha did. Hihte khempeuh pen Elisha in a nasep hi. But he could have never done them without Jesus leading his life. Ahi hangin hih thupite pen, hih thupi a nasepte pen Topa Jesu a nuntakna sungah om kei leh. All of the Israelites loved Elisha. Israel mite khempeuh in pen Elisha it mahmah hi. Even the king loved Elisha. Kumpipa nangawn in zong Elisha it mahmah hi. They thought that he would live forever. Amau pen Elisha a nungta den ding, a nungta tawntung ding sa hi. But sadly, we know that that is not the case. Ahi hangin tua pen man lo hi. Please read with me in 2 Kings 13 and starting in verse 14. And I'm going to have you read just all the way through to verse 16. 16. 14 through 16, and then I'll pick it up. Okay. Kumpite nihna a lian 13, 14 pan 16na. Tu-in a sihna ding natna tawh Elisha a nat ciangin Israel kumpipa Jehoash ama kiangah paisukin ama mai-ah kap a, "Ka pa, ka pa, Israel mite a hupipa," ci-in kiko hi. Tua ciangin Elisha in ama kiangah, "Thal khat le thaltangte hong la in," a ci hi. Tua ahih ciangin amah in thal khat le thaltangte a la hi. Tua ciangin amah in Israel kumpipa kiangah, "Na thal kek in," a ci hi. Tua ciangin amah in a kek hi. Tua ciangin Elisha in kumpipa khut tungah ama khutte nga hi. The king of Israel came to honor Elisha as he died. Elisha a sih hunin kumpipa, Israel kumpipa in va veh hi. He was overcome with grief. Kumpipa pen dah mahmah hi. And he threw himself down in tears. In kumpipa pen kap in. And he said, "How will Israel survive without you?" Nang loin Israel kumpi gam pen nang loin bangci nun om, bangci om theih lai ding hiam? You see, the children of Israel had many enemies. En lecin Israel ten pen bel gal tampi tak nei uh hi. Of all the enemies that Israel had, Syria was the worst. A gal neih teng khempeuh lak pana Syria pen a gal a lauhuai penpen hi. God's power through Elisha had saved the people of Israel from them many times. Pasian in Elisha tungtawnin Syria te khut sung pana Israel te a honkhia den zel hi. The king was worried about how his people would survive without Elisha. Kumpipa in Elisha om loh ciang Israel mite bangci nuntak lai ding hiam cih lungkham mahmah hi. Elisha did something that was strange. Elisha in upmawh loh khat hih hi. He asked the king to grab his bow. Elisha in kumpipa kiangah na thal le thaltangte la in ci hi. And to put an arrow in it. In tua a thaltangte koih in. And the king, thinking that the man had lost his mind, In tua kumpipa in pen Elisha in a khuak man nawn lo hi cih ngaihsun in. Followed his instructions. Elisha cih bangbang zui hi. In verse 17, we read the rest of Elisha's instructions. A neu 17na, Elisha i thugen pen kizom suak hi. Tua ciangin amah in nisuahna lam tawlet hong in, hong in a ci hi. Tua ciangin amah in hong hi. Tua ciangin Elisha in na thal lawn in a ci hi. Tua ciangin amah in lawn hi. Tua ciangin amah in Topa gualzawhna thaltang Syria tungah gualzawhna thaltang bang hang thaltang bang hang hiam cih leh amaute na beisak dongin Afek ah Syria te na do ding hi a ci hi. Because the king obeyed what Elisha had asked, God promised a great victory. Kumpipa in ah Elisha cih bangbang thu mang ahih manin Pasian in kumpipa gualzawhna i vai kha. That Israel would win the battle. Tua Pasian in Israel ten gualzo ding hi cih i thu gen hi. We also have an enemy. En zong gal khat nei hi hang. His name is Satan. A min pen bang hiam cih leh Satan hi. The Syrians wanted to destroy the Israelites. Syria ten pen Israel mite susia nuam hi. They wanted to kill their king. Syria ten Israel kumpipa that nuam hi. They wanted to turn the Israelites into slaves. Amau pen Israel mite pen sila suaksak nuam uh hi. But our enemy Satan wants to do much more than that. Ahi hang i galpa Satan in ah tua sang na tampi zaw hong hih nuam hi. One of the great themes in the Bible Lai Siangtho sungah thu hoih mahmah khat is the fact that Satan wants for all of us to get the same thing that he will receive. Tua thu gol mahmah khat in bang hiam cih leh dawimangpa in ah ama ngah ding thaman pen i vek a hong ngahsak nuam hi. What do we know will happen to Satan in the end? Ni tawp ni ciang i dawimangpa thaman bang hiam? The Bible is very clear, he will burn in the lake of fire. Lai Siangtho in gen hi, dawimangpa thaman pen amah i hell khuk sungah kihaltum ding hi ci hi. And Satan wants the same for me. In dawimangpa in kei zong tua thaman ka ngah ding deih hi. And he wants the same for you. No, tua ama thaman zong na ngah ding uh zong deih hi. Starting with Adam and Eve when they ate that fruit, Adam le Eva in i tua singgah a nek a kipanin, one of the other great themes in the Bible is Jesus' salvation. Lai Siangtho sungah thu golpi a dang khat pen. When it, oh, sorry. Oh, tua i thu gol dang khat pen Topa Jesu in hong gupkhiatna hi. When they ate that fruit, they were condemned to die. Tua singgah a nek uh cianga amau pen a si ding hi. But Jesus promised them that they would live again. Ahi hanga Topa Jesu in ah, no, na nungta kik ding uh hi ci hi. That Satan, their enemy, would not win the war. Dawimangpa i galpa in ah hih gal kidona pen zo lo ding hi. This is a theme that starts in Genesis and goes all the way through the book of Revelation. Hih thu hoihpi pen Genesis pana kipanin Mangmuhna ciang a paisuak hi. Jesus will win the war. Topa Jesu in hih kidona lianpi ah zo ding hi. And I am here today to tell you that you do not have to worry about losing that war. Ina tuni hih takah kong din ina tua kidona lianpi pen lelkha leng cih na lunghimawh loh ding kong hanthot nop hi. When Jesus died on the cross, Topa Jesu singlamteh tungah a si a, our victory was assured. I gualzawhna pen en gualzawhna ngah ta hi. One of my favorite texts in the Bible Lai Siangtho sungah i ka deih mahmah khat is found in 1 John chapter 5 and verse 13. Johan masa a lian 5 a neu 13 hi. It says, "If we believe in the name of Jesus Christ, we shall have eternal life." Tua pen in bang ci hiam cih leh, Topa Jesu i up leh en nuntak tawntungna ngah ding hi hang ci hi. That means that Satan will lose. Tua a khiatna in bang hiam cih leh, dawimangpa in ah lel ding hi. And that we can live forever with Jesus. Ina en i ut leh Topa Jesu tawh nuntak tawntungna kingah thei hi. When I was a young man, a preacher came to me one day and asked a big question. Kei ka khangno lai ina i thugen sia khat in hong pai ina i dotna thu hoih mahmah khat hong dong hi. He says, "Charlie, are you saved?" Ina tua aman hong dong ina, "Charlie, nang gupna na ngah hiam?" hong ci hi. And I said, "Well, Jesus forgives me of my sins." Tua hi ciang ken, "Topa Jesu in ka mawhna hong maisak hi ven." He asked me again, "Charlie, are you saved?" Tua siapa in hong dong kik leuleu in ah, "Charlie, nang gupna na ngah hiam?" And I said, "Well, Jesus loves me." Tua khit ciang ken, "Topa Jesu in kei hong it hi ven," ci. And he asked me a third time, "Charlie, are you saved?" A thum veina hong dong leuleu in ah, "Charlie, nang gupna na ngah hiam?" And I began to cry. Tua ciangin kei ka khitui luang hi. Because I had some problems in my life. Bang hang hiam cih leh ka nuntakna sungah a hoih lo pawlkhat om hi. I was doing some things that I knew that Jesus didn't want me to do. Topa Jesu in ka hih ding a deih loh pawlkhat ken ka hih lam phawk ing. And I said to that pastor, "I am a sinner. I don't think I'm good enough for Jesus." In tua pastor pa kiangah ken gen in ah, "Kei pen mimawh hi in, Topa Jesu adingin hoih in ki-um keng." And then the pastor shared with me 1 John chapter 11 and verse 13. Tua ciangin tua pastor pa in hih Lai Siangtho mun Johan masa a lian 11. And he said, "Do you believe that Jesus can save you from your sins?" Tua ciangin aman hong dong in ah, "Do you believe that he died so that you can go to heaven?" Nang Topa Jesu in nang gupna hong ngahsak ding na um hiam? And I said yes to both. In ah, Topa Jesu tungtawn a vantung na ngah ngap hiam ci-in ken he ka ci hi. And he said, "That is what it takes to get to heaven." Vantung tun nading pen tua hi ziau hi ci. Salvation is that simple. Gupkhiatna ngah ding pen tua danin tua zah in baih hi. Jesus meets us where we are. I omna na ah Topa Jesu hong paisuk hi. I don't care how bad you think you are. Nang bangzah ta a sia na kisa hiam phamawhsak keng. I don't care how many times you have sinned. Bangzah ta na mawh hang ken phamawhsak keng. I don't even care if it's the same sin over and over again. Na mawhna hih khat pen a kibang hih kik, hih kik kik na hih hang phamawh kei. If you invite Jesus into your heart, na nuntakna sungah Topa Jesu sam lecin, and you ask forgiveness for what you have done, tua na mawhna te hangin mawhmaina ngen lecin, then you can be assured that you will be in heaven with Jesus. Tua hileh vantungah Topa Jesu tawh om ding hi teh. Let's go on to verse 18 and 19, if we could, in 2 Kings chapter 13, verses 18 and 19. Kumpi Nihna a lian 13, a neu 18 le 19 paisuk lai leng. Tua ciangin amah in, "Thaltangte la in," a ci hi. Tua ciangin amah in a la hi. Tua ciangin amah in Israel kumpipa kiangah, "Tuate tawh leilak sat in," a ci hi. Tua ciangin amah in thumvei sat in a khawl hi. Tua ciangin Pasian mipa ama tungah heh in, "Ngavei ahi a, gukvei ahi zongin na sat ding kilawm hi. Tua hileh na beisak dongin Syria na sat puk ding hi. Ahi hangin tu-in thumvei bek Syria na sat puk ding hi," a ci hi. 19 and 20? No, just 19 through 19. Okay. The story goes on with the king and Elisha. A tangthu pen hia kumpipa le Elisha paisuak lai hi. Elisha asked the king to grab some arrows. Elisha in kumpipa kiangah thaltang pawlkhat la in ci hi. And to strike the ground with those arrows. In ah tua thaltangte tawh leilak sat in. The king strikes three times and then he stops. Kumpipa in a thaltangte tawh thumvei leilak sat in khawl hi. And then the prophet is angry with the king. Tua ciangin kamsangpa kumpipa tungah heh hi. He says, "If you had hit four or five times, then you would have had complete and utter victory over your enemies." Hiah kumpipa aw, nang livei ngavei bang na sat hi lecin na galte tungah gualzawhna ngah taktak ding hi teh, ci hi. The king showed a lack of commitment. Kumpipa in ah hih a galdona ah hoihtaka zawhsuak ding awlmawh lua khol lo hi. I have one more text for you this morning, if you will turn to Matthew chapter 22. Mate a lian 22 en pak ni. Matthew chapter 22 and verse 37. Mate 22, a neu 37. There is a young man who comes to Jesus and he asks, "What can I do to be saved?" Hih takah khangno khat hong pai a, "Topa aw, ken gupna ka ngah nadingin bang ka hih kul hiam?" ci hi. He asks, "What is the greatest commandment of all the commandments?" Thukham sawmte lakah a thupi penpen bang hiam? And we read Jesus' answer in Matthew 22 and verse 37. Ina hih takah Topa Jesu in dawngin, "Na Topa Pasian na lungsim khempeuh, na nuntakna khempeuh le na pilna khempeuh tawh na it ding hi," cihna ahi hi. The Bible is very clear. Lai Siangtho in hong gennate a siang mahmah hi. The greatest commandment is to love Jesus with all of your heart. Thukham thupi penpen in bang hiam cih leh Topa Jesu i lungsim khempeuh tawh i it ding ahi hi. If you love Jesus with all of your heart, the other things happen in your life. I lungsim khempeuh tawh Topa Jesu i it leng a dang teng khempeuh zong i nuntakna hong piang ding hi. The Bible says also, by beholding we become changed. Lai Siangtho in zong en in, gen in ah, na khat i et ciangin tua i etna tawh kizui in ei kikhel hi ci hi. If we look to Jesus and we look only at him, we become more like him. Tua ahih manin en zong Topa Jesu bek en in amah bek en teta hi leng amah kisun thei hi. I have one story to tell and then I will be finished today. Hiah i khak ma-in tangthu khat gen nuam ing. When I was in high school, I was not an athlete. Kei high school a ka om lai-in kei pen hih tai lam cih khawng siam lo hi ing. I was always like the last guy to get called to be upon a team. Hiah kimawlnate khawngah a kisam a nunung penpen hi den hi ing. There's a picture in the yearbook of all the young men doing push-ups. Hiah i tua kum bei khit cianga tua a kum sung tenga mante khawng kikoihna tua takah man ah mi khem i tua takah tangvalten push-ups maw, tua ahi uh a man khat om hi. Except for one. In a hiang tua takah tangval teng khempeuh i khat sim loh pa hi. Here was me on the ground. Ina kei pen hiah leilakah hih ci bok ziau hi. I had learned that I liked girls. Ken pen hih i, ken pen hiah nungakte i ngai ing ci ken thei ing. And so, while the other guys were playing sports, Tua ahih manin hih i tangval dangte pen kimawl a buai laitak un, I was busy flirting with all the girls. Kei hiah a nungakte tawh va kiho in i kimel thei hi ing. I didn't take life too seriously at that point. Ken tua huna i nuntakna pen i thupi lak lo khol lo hi. I have to say that my grades in general were not too good. Ina i siang gen mai leng tua huna i ka tan, ka grade maw, tuate pen hoih khol lo hi. And so my senior year, I made a decision. Tua ahih manin ka tan 12 kumin i thu ka khensat hi. I'm going to try and get the very best grades I can. In tua ka thukhen pen bang hiam cih leh grade, ka tante lakah ka grade a hoih penpen ka ngah zawh zahzah ngah sawm ning ka ci hi. So I began to study. Tua ahih manin lai ka sim pan a. I began to listen in class. Sangah i ka siate thugen bang i ka ngai pan hi. And I began to visit with my teachers to see how I could do better. Ina ka siate kiangah pai zel ina bangci leng kei i hoih taka hih thei zaw ding ka hiam cih ka dong zel hi. And I came to our PE teacher. Ina tua ciangin hiah i ka kimawlna lamsang a sai siapa kiangah ka pai hi. And I said, "I want to get an A in PE." Ina tua hih kimawlna ah i A ngah nuam ing. And I'm sorry to say that the PE teacher laughed. Ina a hianga tua ka cih ciangin tua ka siapa pen hong nuihsan hi. And he says, "Well, Charlie, this year we are studying basketball." Charlie, tukum pen ko Bale, basketball. Ha, basketball i thu sin hi ung ci hi. Of all the sports that I could not play, basketball was the worst. Kimawlnate lakah, ka kimawl theih loh penpente lakah basketball pen ka siam loh penpen hi lailai hi. I couldn't run and lay the ball into the hoop. Can't even say it. Kei hiah, tua a bawlung tawh tai kawma hiah a lot nangawn zong lawn thei lo hi. I couldn't throw the ball and get it in the hoop. A bawlung hi cia ding kawma lawn leng zong lut ngei lo hi. I couldn't run and dribble the ball at the same time. Hiah a bawlung pen hi ci dana hi leh tai kawm pen ken thuah khawm thei lo hi. And if a miracle happened and I could run and dribble, Ina na lamdang piangin tua dan a nin thuah khawm thei hi leng. I couldn't get out of people's way. Mi, ka mai-a mite a om ciangin ken kihemkhia thei lo hi. And so the PE teacher thought very quickly. Tua ahih manin ka siapa in ah ngaihsun kikin. I will give you an A in PE, he said. Hiah, PE ah A hong pia ning ci hi. But here's what you have to do. Ahi hangin hih takah na hih ding hih khat om hi. You've got to get an A on the written tests. Hiah lai atna i laivuan hong pia dingin ah tua takah A na ngah kul hi ci. And you have to do the best you can do with everything else. Ina tua lo a dang teng khempeuh ah na siam tawp na hih ding hi. And I will give you an A. In tua hi leh A hong pia ning ci hi. So I started practicing throwing into the hoop. Tua ahih manin hiah kei guak huk ka om khawng ciangin tua a bawlung ka lawn zel hi. I did not get better, I got worse. Ina tua a vang sungah ka lutsak sawm hanga tam ka sin semsem cianga siam lo semsem hi. I couldn't dribble. Tua a bawlung pen i hih dan a hi thei lo. I couldn't throw the basketball. A bawlung zong lawn thei tuan lo. But I knew there were two skills tests that I might be able to do well on. Ahi hanga ka hih theih nih khawng om mai thei inteh ci. The first one was jump roping. A masa pen khaukan. And the second one was that I thought maybe I could run a mile. Ina a nihna pen ka upmawh tai khat tai thei ning ka ci hi. And so I began to practice running 4 or 5 days a week. Tua ahih manin kal khat ah ni li ni nga ka tai den hi. I would put my gym shorts on. Bawngbi tom tengin. I would put my gym shirt on. Ka kimawl puante ka silh a. I put on my brand new Nike tennis shoes. Ka kimawlna boot a thak sitsette ka bulin. And as I walked out of the dormitory, the boys would laugh at me. Hiah ka khan ah ka paisuk cianga tua taka tangvalte hong nuihsan uh hi. And they says, "What are you gonna do, run?" Ina amau pen hong nuihsan in, "Hiah nang bang hih ding na hia, tai ding maw?" hong ci hi. And I said, "As a matter of fact, yes." Ina ken zong, "He, tai ding," ka ci hi. And then they really laughed. In tua ka ci ciang amau hong nuihsan mahmah hi. But I wanted to do everything I could to get that A. Ahi hanga tua A ka ngah nadinga ka hih theih tawp, ka hih theih khempeuh ka hih nuam hi. My teacher had said, "If you try your hardest and you get the A on the written test, you've got an A." Ka siapa in pen na siam penpen hih dingin ah a lai-at, laivuannate ah A na ngah leh, A a ngah hi ziau hi teh, hong ci hi. And so the first day I began to run. Tua ahih manin a ni masa ni kei ka tai pah hi. I ran for one half of a mile. Tua a ni masa ni pen tailang ka tai hi. And I found out I hurt in places I didn't know that I had. Ina tua ka pumpi tungah ka neih loh, ka neih lam ka phawk loh munte khawngah hong na hi. And I walked the last half of that mile. Ina tua tailang om lai teng pen lam ka siau ziau hi. When I went back into the dormitory, the boys laughed at me again. Ina ka khan ka lut ciangin tua taka tangvalte hong nuihsan leuleu hi. I'm gonna tell you, when you follow Jesus, Hiah na khan gen ning. Topa Jesu na zuih ciangin maw, people in the world sometimes think it's silly. Leitunga om mite in pen nuihzak huai sa hi. But when you follow Jesus, the reward makes it worth it. Ahi hangin maw, Topa Jesu zui leng maw, i ngah i thaman pen. I didn't care what the guys thought. Tua takah ka lawmten bang ngaihsun hiam ken thupi sa lo. I wanted to run that mile and I wanted to run it fast. Ken pen tua tai khat tai nuamin manlanga tai nuam hi. The next day I went out and ran again. A zingsang ciangin ka tai kik leuleu hi. I only ran one quarter of a mile. Tua ni ciangin seh li suah seh khat bek ka tai hi. And I felt like crawling the rest of the way. Ina a dang teng khempeuh bokbak a ka pai nuam mai ing. Have any of you ever started exercising before? Hiah no teng lakah hi exercise a pan ngei na om hiam? It hurts. I pumpi na hi. But I had made my decision. I had made my bargain with God and I was dedicated. Ina ahi hangin ken pen hih khat hih ning ci-in thu khensatin Pasian tawh pangkhawmin ka hanciam veve hi. And so every day I ran a little further and a little further. Tua ahih manin ni khat khit ni khat themcik gamla semsem, gamla semsem ka tai thei hi. Finally, the day came when I ran 1 mile without stopping. Tua khit ciang ni khat ciangin tai khat khawl vet loin ka tai suak thei hi. Then I decided that I would try to run 2 miles without stopping. Tua khit ciangin ken ngaihsun in ah tai nih khawl vet loin tai suak ning ka ci hi. And eventually I was able to run 3 miles without stopping. Ina a tawpna khawl vet lo a tai thum ka tai thei hi. And with amazement, I one day ran 3 miles in 27 minutes. Ina ka lamdang ka sak mahmahna tawh tai thum pen minute 27 sungin ka zo hi. I ran to the PE teacher and I said, "I ran a mile or 3 miles in 27 minutes," and he couldn't believe what I said. Ina tua ka siapa zong, kei zong nuam loin ka siapa kiangah pai in ah, "Sia aw, ken tuni tai thum pen minute 27 sungin tai zo ing," ka cih leh ka siapa in zong hong um zo lo phial hi. And so finally the day of the test came. Ina tua a laivuan ni hun hong tung hi. We had to run a half mile down a gravel road to a telephone pole and then turn around and come back. Ina tua ni cianga hi tailang tai to in, tai cianga tailang kilehsuk kik kul hi. No matter what I did that day, I knew that I was going to get an A because the PE teacher had promised me it would happen. Ina tua ni pen bangbang ka hih a, bangbang ka hih theih loh khawng a om hanga, tua ni pen ken A ngah ning cih um ing. Bang hang hiam cih leh tua ka siapa in ah hong kamciam khin hi. I could have walked at the back with the pretty girls. Hiah a nung lamah nungak a melhoihte tawh lamsiau thei hi. I could have hung out with my friend Danny Hewitt and made fun of all the fast guys. Hiah ka lawmte tawh kikhawlkhawmin mi a tai hat mahmahte khawng nuihsan thei hi. But because I was dedicated, I knew that I had to run. Ahi hangin kei pen hih ning cih khat om khin ahih manin tua pen ka tai kul hi. So the dean raised the starting pistol and pulled the trigger. Tua ahih manin tua takah siate khat in ah a kipan hun ding a lak nadinga hih thau khat hih tawh in thau kap hi. And we began to run. In tua ciangin ko zong ka tai pah uh hi. I was running with my friend Danny, or not Danny, but, oh, Brad Carrick. Tua kei ka hiah ka lawmpa tawh, ka lawmpa Brad a cih khat tawh ka tai uh hi. Brad Carrick was a super athlete. Tua Brad ka cih ka lawmpa pen tai hat mahmah hi. He was good at all the sports. Amah hih kimawlna cihte khempeuh ah amah siam mahmah hi. And so he was going to run one half of a mile with me to help me set the pace. Tua ahih manin amah pen tailang pen kei tawh hong tai khawm hi. And sure enough, he ran with me, and he would float when he ran. Ina aman hong taipih in, ahi hanga tua amah pen a tai cianga a leng tawh kibang mai hi. And I ran like I was carrying a heavy burden. Ina kei ka tai cianga van gik a tai, van gik a pua tawh kibang. But for half a mile, I kept up with him. Ahi hangin tua tailang ciang dong pen kei amah tawh tai khawm thei ing. We turned around to head back. Kihei a ka kileh kik sawm uh ciangin. He looked over at me and he says, "Good luck, Charlie." Ina tua ciangin aman hong en in, "Good luck," hong ci hi. And then he did what we runners call kicking in. Tua ciangah hiah taihatten kick in a cihte ka hi, ahi hi. Gravel and dust flew out from underneath his shoes. Hih leivui le suangte khawng a khenuai pana lengkhia in. It looked like he had been shot from a bow. Amah pen thal pana, thaltang a kikap dana kibang hi. I think that he finished the mile in about 5.5 minutes. Ka upmawh pen tua tai khat pen minute 5 le lang in zo in um ing. He'd slowed it down just to help me out. Amah pen themkhat kizekaisak, kei hong huh nadin themkhat kizekaisak hi. And so I was on my own running. Tua ahih manin tun kei pen kei guak a tai ta ing. And one by one, people began to pass me. Khat khit khat mite in kei hong pel ziahziah hi. Some of them were very good athletes. Tua pawlkhatte pen taihat mahmah uh hi. But finally, a guy by the name of Dave passed me. Tua khit ciang a tawpna Dave a cih mi khat in kei hong pel leuleu hi. He was just like me. Amah pen kei tawh kibang hi. He was on the sidelines flirting with the girls while the guys played. Hiah ka lawmte bawhlung khawng a kimawl laitaka, amah zong a pangah numeite tawh na kiho hi. He hadn't even practiced running. Amah tai ngei lo hi. And yet he passed me. Ahi hang aman kei hong pel hi. If you've ever been an athlete, you'll know what happened next. Ina, tua dan taite khawng na hih ngei leh thei ni teh. I thought to myself, "I can't let this happen." Hih a tai ngei lo khat in kei hong pelh cih pen piangsak thei lo hi, piang lo ding hi. And so I kicked in. Tua ahih manin ken zong hanciam in ah. There was no dust or dirt or gravel underneath my shoes. Tua kei ka tai ciangin suang khawng lei khawng leng tuan lo hi. But I got my speed up to a pretty good clip. Ahi hangin kei ka tai hatna themkhat hat zaw deuh hi. And I began to catch Dave Hill. In tua Dave pen a nung nehto mahmah hi. He looked back. Aman hong nunget in. 'Cause he heard me coming up behind him. A hang pen ama nungah kei ka tai tawh lam hong za ahih manin. He should have never done that. Aman tua hih loh ding hi. Because as he looked back, I was able to pull right past him. A hang pen aman a nungah hong et ciangin ken pelto zo hi. Literally 5 seconds after that. Tua khit ciang, tua khit second 5 khit khawng ciangin. I went over the finish line. A zawhna ka taito hi. And I heard the dean call out, "5 minutes, 56 seconds." Ina, tua ka siapa ina, minute 5 le second 56 a tung ing ci hi. I had just barely made it to get an A in the running. A a ngah theih nading ka tung liamliam hi. Did I need to run that fast to get an A that day? Tua ni-a A ka ngah nadinga tua za ka nak tai kul hiam? I already had my A. It had been promised to me. Ken A ngah khin, ka siapan hong kamciam khin hi. But because I was dedicated, God helped me to do something more. Ahi hangin ken hanciamin hih tentan ka hih manin Pasian in ka upmawh sang na tampi a hat zaw khat hong hih theisak hi. Salvation is simple. Gupkhiatna pen baih hi. We are a sinner. We are doomed to die. Ei pen mimawh hi-in ah a si ding hi hang. Jesus died so we can have eternal life. Topa Jesu ei tanga si ahih manin en nuntakna kingah thei ding hi. If you believe on the name of Jesus Christ, you will have eternal life. Topa Jesu um hi leng, Topa Jesu na up leh nuntak tawntungna ngah thei ni teh. But if you really want to enjoy being a Christian, Ahi hangin Christian hih na nuam na sak nop leh, if you really want to get the most out of being a Christian, Christian hihna panin na tampi na lak nop leh, you have to do what Jesus said to that young Pharisee. Tua dena khangnopa kiangah Topa Jesu in a sawl pen i hih kul hi. And that is to be dedicated to following Jesus with everything you have. Inah tua pen bang hiam cih leh i neih teng, i neih khempeuh tawh Topa Jesu zuih tentan sawm ding hi. How many of you today want to say, "I accept the gift of eternal life with Jesus"? Tuni-in i no teng lakah kua teng inah Pasian in hong piak i nuntak tawntungna sang nuam ing a ci kua teng? How many of you today say, "I want to give everything I have to Jesus"? Ka neih teng khempeuh Topa Jesu kiang pia ning a ci nuam teng? I promise you this day, Tuni inah kong kamciam inah, if you give everything to Jesus, Topa Jesu kiangah na neih teng khempeuh na piak leh, He will not disappoint you. Aman i hong guaksuaksak lo ding hi. He will reward you for following Him. Aman, amah na zuihna hanga aman thaman hong pia ding hi. The greatest decision that I ever made Khensatna thupi penpen ka hih, ka bawl pen was when I was 13 years old and I walked forward and gave my heart to Jesus. Tua pen kum 13 ka phak a, mai-ah, pulpit mai-ah paito a, ka nuntakna Topa Jesu kiangah ka piak hun hi. And then when I was baptized and became part of His family. Inah tua khit cianga Topa Jesu innkuanpih hi-a tui ka kiphum ciangin, I have never regretted following Jesus. Topa Jesu ka zuih khak pen kisik keng. My prayer for each of you today, Tuni inah ka thunget inah, that number one, you will give your heart to Jesus. Khatna, na lungsim uh, na nuntakna uh Pasian pia in. And number two, that you will give your all to Him as well. Inah nihna pen na neih teng khempeuh na hatna a veka Topa Jesu zong, Topa Jesu kiang piak ding ahi hi. That is my prayer.